gelin bu canavarı kutusundan çıkaralım ve kurulumda dikkat etmeniz gereken püf noktalarına birlikte bakalım. 3 boyutlu baskıda malzeme israfına ve saatler süren renk değişimlerine son veren o devrimsel yazıcı sonunda masamızda. İnovatif çift totem sistemiyle oyunun kurallarını baştan yazan Bambulev X2D ile tanışın. Boomerang World'den Buğra ben. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sadece sıradan bir kutu açılışı yapmıyoruz. Hem 3D baskı dünyasının ulaştığı en son teknolojiyi derinlemesine inceliyoruz, hem de bu mühendislik harikasının kurulumunu birlikte gerçekleştiriyoruz. Fakat videoya geçmeden önce bu cihazın piyasadaki diğer yazıcılardan neden fersah önde olduğunu, tabiri caizse o can alıcı özelliğine size anlatmak istiyorum. Pazarlamada bizim için çok değerli bir kavram vardır. Fark yaratmak. X2 tam olarak bunu yapıyor. Özel tasarlanmış çift ekstrüder ve çift atak mimarisi sayesinde çok renkli baskılardaki filament israfının dinamik haritalama sistemi sayesinde bu cihaz hangi nozulün uygun olduğuna anlık karar vererek tahmin edilenden daha kısa sürede baskıyı bitiriyor. Eğer tam da üretim hattım veya atölyem için aradığım teknoloji bu diyorsanız videoyu izlerken bir yandan da boomerangworld.com adresine girip bu cihaza herkesten önce sahip olabilirsiniz. Üretimde bu teknolojiye ilk ulaşan her zaman rakiplerinden bir adım öndedir. Linki hemen aşağıya bırakıyorum. Şimdi gelin bu canavarı kutusundan çıkaralım ve kurulumda dikkat etmeniz gereken püf noktalarına birlikte bakalım. Kutuyu açtığımızda bizi ilk önce küçücük bir toolbox karşılıyor. Ne kadar zengin bilmiyorum artık. Üst köpükleri alıp yazıcımızı sağlam bir yere yerleştiriyoruz. Üst kapaktaki bantları sökmeye başladık arkadaşlar. Bakalım. Koruması aslında çok fena değil, iyi de. Fakat toolbox beni çok üzdü. Yani biraz daha zengin bir şey beklerdim açıkçası. Çok ufacık bir toolbox gelmiş. Bilmiyorum. İnşallah içeriğinde daha fazla şeyler vardır. Yine kutunun içerisinde, daha doğrusu makinenin içerisinde iyi bir şekilde istiflenmiş aksesuar kutusu var. İçerisinde muhtemelen nozzle vardır ve birkaç tane işte termal macun vesaire diye tahmin ediyorum. Yani eski ürünlere bakarak söyleyebileceğim bir şey. Bakalım aksesuar kutusunda neler var. Aksesuar kutusunda ilk önce bizi ekranı karşılıyor. Ardından filament besleyici çıkıyor. 220 AC voltluk bir kablo, AMS ara kablosunu yapacağımız kablo çıkıyor. Onun dışında bu da ikinci nozzle'ı besleyecek olan bizim filament tutucumuz. Yani çok bir özelliği yok. Yana sabitleyip devam edeceğiz. Neyse bunu da sonrasında kontrol ederiz. Önce özellikle mekanik parçaları kurmak önemli. Muhtemelen kamerada gösteririm size. Yukarıdaki 4 adet sert plastik köpükle başlıyoruz. Kauçuk köpük ya da sökmeye başlıyoruz. Gerçekten korunaklı yapılmış bu arada. Kutuları açtıktan sonra alttaki poşetleri de söküyoruz. Şöyle alalım poşeti de. Evet. Sıra geldi AMS 2'mizi çıkarmaya.
Sırada cihazımızın tam kalbine yerleştirilmiş o özel üniteyi yani EMS2 Pro'yu güvenle dışarı çıkarmak var. Bunun için kutudan çıkan alyan anahtarımızı kullanıyoruz. Cihazın iç kısmına baktığımızda bizi karşılayan ve kırmızı renk ile özel olarak işaretlenmiş bu güvenlik vidalarını sırasıyla söküyoruz. Bu adım ünitenin taşıma sırasında zarar görmesini engellemek için son derece önemli. Kutuyu yavaşça ve dikkatlice yukarı doğru kaldırıyoruz. Ve işte karşınızda çok renkli baskı devriminin yeni ustası EMS2 Pro. Ve yine alyanımızdan yardım alarak tablayı ve milleri sabitleyen kırmızı ile işaretlenmiş bu güvenlik vidalarını braketleriyle birlikte söküyoruz. Burada ufak bir profesyonel tavsiye vereyim. Tablo altındaki bu koruyucu köpüğü benim gibi şimdi değil, makinenin ilk kalibrasyonu tamamen bittikten sonra çıkarmalısınız. Son olarak içerideki nem alıcı paketimizi de dışarıya alıyoruz ve mekanik kurulumun diğer önemli adımlarına hız kesmeden devam ediyoruz. İşte buraya çok dikkat etmenizi istiyorum. Makineyi çalıştırmadan önce Z ekseni millerinde yer alan koruyucuları mutlaka çıkarmalısınız. Bu adımı atlamak mekaniğe ciddi zarar verebilir. Sırada yardımcı ekstrüder ve ekran var. Arka kapağı kaydırıp yardımcı ekstrüder kablosunu takıyoruz. Şimdi cihazın kalbine X2D'nin o meşhur çift patent mimarisinin gizli kahramanı olan yardımcı ekstrüderin bağlantısına geçiyoruz. Bu üniteyi yerine oturtmadan önce taşıma güvenliği için baskı kafasını sabitleyen o kalın cırt cırtları yan keskimizle dikkatlice kesiyoruz. Ardından baskı kafasını el yordamıyla yavaşça ortaya doğru alıyoruz. Sıradaki adımımız PTFE tüpünü ekstrüdere bağlamak. Tüpü yuvadan içeriye yaklaşık 22 mm kadar tam oturduğumuzdan emin olarak itiyoruz. Ardından açık uçlu anahtarımızı alıp rekor somunu saat yönüne yavaşça sıkmaya başlıyoruz. Mekanik kurulumu sağlama aldıktan sonra yazıcının 5 inç boyutundaki dokunmatik ekranına hayat verme vakti geldi. Ekranın esnek kablosunu dikkatlice yuvasına takıyor ve mandalı kapatıp ekranı sola doğru kaydırarak gövdeyi kilitliyoruz. Hemen arkasından arka panele geçip filament tamponunda bekleyen tüplerin bağlantısını yapıyoruz. Üst yoldan gelen gri PTFE tüpünü yazıcının doğrudan girişine bağlarken alt yoldan gelen beyaz PTFE tüpünü ise az önce özenle monte ettiğimiz yardımcı ekstrüderin girişine takıyoruz. Tüp bağlantılarımızı da tamamladıktan sonra yazıcımızın üst cam kapağını nazikçe yerine oturtuyoruz. Artık makinemizin üst kısmı çok renkli baskıların beyni olan AMS2 Pro'yu ağırlamaya hazır. AMS kutusunun içinden çıkan bu harici havalandırma fanını şimdilik kenara ayırıyoruz. AMS ünitesini yazıcının üstündeki yuvasına hizalayarak konumlandırıyoruz. AMS ünitesinden çıkan gri renkli PTFE tüpünü güvenli yuvasına taktıktan sonra iletişimi sağlayacak olan o özel kablomuzu doğrudan filament tamponundaki sokete bağlıyoruz. Çok renkli baskılar için AMS ünitemiz hazır. Fanı arka paneldeki özel yuvasına hizalıyor ve sola doğru hafifçe iterek kilitliyoruz. Son olarak fandan çıkan pinli güç kablosunu yine filament tamponundaki ilgili sokete dikkatlice takıyor. Ancak dışarıdan harici bir filament makarası kullanmak istediğimiz durumlar için yazıcımızın yan tarafında yedek filament ucumuzu yerleştiriyoruz. Tüm bu adımlarla birlikte X2D'nin dış donanım kurulumunu eksiksiz bir şekilde tamamlamış oluyoruz. Güç kablomuzu takıp canavarımızı uyandırıyoruz. Ekrandaki yönergelerle otomatik kalibrasyon süreci hızlıca tamamlıyoruz. Tüm ayarlarımız mükemmel olduğuna göre dahili hafızadan test modelimizi seçiyor ve ilk kusursuz baskımızı başlatıyoruz.
Şu anda içeride gördüğünüz gibi 3D Bench modelimizi basıyoruz. Bu gemi jet hızıyla basılırken size X2D'nin dudak uçuklatan bir değerinden daha bahsetmek istiyorum. Bu cihazın baskı kafası 1000 mm saniye maksimum hareket hızına ulaşabiliyor. Bu ivmelenme ve hız sayesinde kaliteyi asla bozmadan rekor sürelerde üretim yapabiliyorsunuz. Videomuzun başında da belirttiğim gibi bu masada gördüğünüz yazıcı aslında çok değerli bir müşterimize gidecek. Aklınıza haklı olarak neden kendi cihazınızla bu testleri yapmıyorsunuz sorusu gelebilir. Arkadaşlar inanın X2D stokları o kadar anında tükeniyor ki müşterilerimizi bekletmemek adına şu anda kendi bünyemizde bir demo cihazı dahi barındıramıyoruz. Ancak hiç merak etmeyin. Siparişini verdiğimiz kendi makinemiz ofisimize ulaştığı anda sizlere X2D için çok daha detaylı ve tam kapsamlı bir kullanım rehberi hazırlayacağız. Eğer siz de stok bekleme durumuna takılmadan atölyenizi bu muazzam teknolojiyle buluşturmak isterseniz hemen boomerangworld.com adresine ziyaret ederek ön siparişinizi şimdiden oluşturabilirsiniz. Unutmayın, üretimde en doğru teknolojiye erkenden yatırım yapmak işinize yapacağınız en büyük hamledir. Bu kutu açılışı ve ilk bakış videomuzun size faydalı olduğuna inanıyorum. X2D hakkında aklınıza takılan her şeyi yorumlarda bana mutlaka sorabilirsiniz. Tek tek cevaplamaya çalışacağım. Videoyu beğenmeyi, Boomerang World kanalımıza abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Ben Buğra. Bir sonraki teknoloji devriminde görüşmek üzere, hoşça kalın.